Cumartesi çalışanları olarak klinikten merhabalar. Kolajenle kahvemi içtiğimi paylaştım şimdi sizlerle. Kolajen aslında hem cilt elastikiyetimiz, hem eklem ve kemik sağlığımız, hem saç ve tırnaklarımız için güçlendirici etkiye sahip protein bir yapıdır aslında. Vücudumuzda da bunu dışarıdan almamız gerekmektedir. Bundan dolayı da ben kolajeni kahvelerime koyuyorum. Özellikle en kolay orada tüketebildiğim için zaten Loyaş kolajenden bahsetmiştim. İçerisinde saf sığır kolajeni var ve tadı kokusu gerçekten yok. Tadı ve kokusu olmadığı için beslenmenizde de çok kolaylıkla kahvelerinizin içine ekleyerek tüketebiliyorsunuz.